El sol del atardecer teñía las calles de Maraviento con un tono anaranjado que parecía sangrar sobre el asfalto agrietado, como si la ciudad misma estuviera herida y supurando. El aire estaba cargado de un cóctel de olores que Max conocía mejor que cualquier humano, la sal pegajosa del mar cercano, mezclada con el hedor dulzón de la basura amontonada en las esquinas, donde restos de pescado podrido se descomponían bajo el calor implacable. Max trotaba con cautela, sus patas callosas pisando charcos de agua estancada que reflejaban el cielo moribundo. Era un viralata mestizo, de pelaje gris moteado con manchas negras, como nubes de tormenta en un cielo sucio. Sus ojos ámbar brillaban con una inteligencia callejera, y su hocico, siempre en movimiento, captaba cada matiz del mundo invisible para los demás. Tenía 3 años, o al menos eso calculaba por las estaciones que había sobrevivido. Abandonado de cachorro por una familia que no podía alimentarlo más, Max había aprendido pronto que el mundo era un laberinto de amenazas y oportunidades efímeras. Recordaba el olor de su madre, un aroma cálido a leche y tierra húmeda, y el de sus hermanos, juguetones y débiles, que desaparecieron uno a uno en las noches frías. Ahora, solo él quedaba, cazando ratas en los basureros o mendigando migajas cerca de los mercados. Pero no era amargado. En su pecho latía una resiliencia instintiva, un fuego que lo impulsaba a seguir olfateando, a buscar ese algo que calmara el vacío en su estómago y en su alma. Aquella tarde, un olor lo atrajo como un imán, el de carne asada, jugosa y especiada, flotando desde el Parque Central. El Parque Esmeralda, lo llamaban los humanos ricos, un oasis de césped verde y fuentes murmurantes rodeado de mansiones con vistas al mar. Max se acercó sigilosamente, su cola baja y sus orejas alertas. El parque bullía de actividad, niños riendo en columpios que chirriaban, parejas paseando bajo árboles frondosos, y perros de raza pura trotando con correas de cuero brillante. Él se mantuvo en las sombras de los setos, donde el olor a hot dog abandonado en un banco lo tentaba. Su boca se llenó de saliva, hacía días que no comía algo decente, solo huesos roídos y agua turbia. Se acercó despacio, su cuerpo delgado tenso como un resorte. El hot dog estaba allí, medio comido, con mostaza derramada como sangre amarilla. Max olfateó el aire, no había humano cerca. Dio un mordisco rápido, el sabor explotando en su lengua como un recuerdo de festines olvidados. Pero entonces, un gruñido profundo lo heló. Un Doberman negro y musculoso, con orejas cortadas y un collar enjollado, se plantó frente a él. Duque, aunque Max no lo sabía aún, era la pride de su dueño, entrenado para la guardia y la obediencia ciega. Sus ojos oscuros destellaban hostilidad, y su olor era una mezcla de colonia cara y adrenalina contenida. Antes de que Max pudiera retroceder, una voz humana tronó como un trueno. ¿Qué demonios hace esta basura aquí? Víctor Salazar, un hombre de 50 años con traje impecable y zapatos que brillaban más que el sol poniente, avanzó con pasos furiosos. Era un millonario hecho a sí mismo, dueño de empresas farmacéuticas que experimentaban con animales en laboratorios ocultos, pero para el mundo era un filántropo de sonrisa falsa. Su rostro, curtido por años de negociaciones sucias, se contorsionó en una mueca de asco al ver a Max. Fuera, mugriento. No mereces ni el aire que respira Duque. Vete a tu basurero, donde perteneces. La patada vino rápida y brutal, el zapato de cuero impactando en las costillas de Max con un golpe sordo que le arrancó el aliento. El dolor fue como fuego líquido extendiéndose por su flanco, haciendo que rodara por el césped manicureado. Max gimió, un sonido bajo y lastimero, mientras el mundo giraba a su alrededor. El olor a sangre propia se mezcló con el de la hierba fresca pisoteada. Duque ladró aprobatoriamente, pero en su aliento, Max captó un matiz extraño, un miedo reprimido, como si el Doberman también conociera el filo de la crueldad de su amo. Víctor se agachó, agarrando el collar de Duque con fuerza. Mira esto, Duque. Así es como trato a los impuros como él. Tú eres de raza pura, mi campeón. No te mezcles con esa escoria. Su voz era fría, calculada, como si estuviera dando una lección de vida. La gente en el parque miró de reojo, pero nadie intervino. En Maraviento, los ricos como Víctor eran intocables. Max se arrastró hacia atrás, su visión borrosa por el dolor, sintiendo cada costilla protestar. La humillación ardía más que la herida. Él, que había sobrevivido a jaurías y hambre, reducido a un saco de boxeo por un humano arrogante, huyó cojeando del parque, el hot dog olvidado,
dejando un rastro de sangre en las aceras. Las calles se volvieron un borrón, autos pitando, vendedores ambulantes gritando, el olor a escape de motores ahogando todo lo demás. Max se metió en un callejón oscuro, entre contenedores oxidados y paredes grafiteadas con mensajes de desesperación. Se acurrucó contra una pila de cartones húmedos, lamiéndose la herida. El dolor pulsaba con cada latido, recordándole patadas pasadas, la de un niño cruel en su infancia, la de un guardia en un mercado. ¿Por qué los humanos odiaban lo que no entendían? En su mente, flashes olfativos, el aroma protector de su madre, defendiéndolo de amenazas similares. Lágrimas caninas, saladas y silenciosas, humedecieron su hocico, el callejón no estaba vacío. Un maullido suave lo alertó. Luna, una gata callejera de pelaje atigrado y ojos verdes astutos, emergió de las sombras. Era una superviviente como él, con cicatrices en las orejas de peleas con ratas y perros. Su olor era a libertad salvaje, a techos altos y noches de caza. Se acercó con cautela, olfateando el aire. «Pobrecito, te dieron fuerte», pareció decir con un ronroneo bajo, aunque para los humanos sería solo un sonido animal. Luna lamió la herida de Max con su lengua áspera, un gesto de solidaridad instintiva que alivió el ardor. Max gruñó suavemente, no de agresión, sino de gratitud. En las calles, las alianzas se formaban así, sin palabras, solo con acciones. «Quédate quieto, Chucho. Yo he visto peores», maulló Luna, acomodándose a su lado. Compartieron el calor de sus cuerpos contra la brisa nocturna que traía olores del mar, algas podridas y promesas de tormenta. Max cerró los ojos, dejando que el dolor se atenuara. Por primera vez en días, no estaba solo. Luna le contó, en gestos y sonidos, de sus aventuras, cómo escalaba muros para robar comida de balcones ricos, cómo evitaba a los humanos como Víctor. «Ellos pisan fuerte, pero nosotros somos más listos», pareció transmitir con un movimiento de cola. La noche cayó como una manta pesada, las estrellas ocultas por nubes de contaminación. Max durmió a ratos, soñando con olores ancestrales, praderas abiertas donde perros como él corrían libres, sin patadas ni jaurías. Pero un sonido lo despertó, un llanto distante, humano y aterrorizado. Un cachorro humano, un niño, gritando por ayuda. El olor llegó con el viento, sudor infantil, miedo puro, mezclado con el hedor de un almacén abandonado al final del callejón. Max se incorporó, ignorando el dolor en sus costillas. Luna lo miró, sus ojos brillando en la oscuridad. «¿Vas a ir?» «Es peligroso», maulló ella, pero Max ya olfateaba el aire con intensidad. El llanto se intensificó, un «mamá. Ayuda», que perforó la noche. Pero entonces, otro olor, una jauría de perros salvajes, feroces y hambrientos, acercándose desde las alcantarillas. Sus gruñidos resonaban como truenos lejanos, y su hedor a rabia y podredumbre llenó el callejón. Max se tensó, su instinto gritando peligro. Si iba hacia el niño, la jauría lo interceptaría. Luna se erizó, lista para huir. ¿Qué haría? El viento cambió, trayendo el olor más fuerte del niño perdido, y el de la muerte acechante. La lluvia comenzó como un susurro traicionero, gotas finas que se colaban entre las grietas de maraviento, lavando el hedor acumulado de las calles. Max se incorporó en el callejón, su flanco herido palpitando con cada movimiento, un recordatorio ardiente de la patada de Víctor. El olor del niño perdido lo golpeó de nuevo, más intenso ahora, un aroma infantil de leche agria y lágrimas saladas, mezclado con el miedo crudo que hacía que su hocico se arrugara. Provenía del este, hacia los muelles abandonados donde los almacenes oxidados se erguían como esqueletos de metal contra el cielo tormentoso. Luna, acurrucada a su lado, erizó el pelo al captar el mismo viento. «Esos gruñidos no son de juego, Chucho. La jauría de los muelles viene por sangre», maulló ella, sus ojos verdes brillando con cautela felina. Max ignoró el dolor que le subía por las costillas como espinas clavadas. Cojeando, salió del callejón, sus patas chapoteando en charcos que reflejaban las luces parpadeantes de los faroles. La ciudad se transformaba bajo la lluvia, las calles, antes secas y polvorientas, ahora eran ríos de lodo que arrastraban basura y secretos. El agua diluía los olores, convirtiendo el mundo en un caos confuso donde cada aroma se mezclaba en una sopa indistinta.
Pero Max tenía su arma ancestral, el olfato que iba más allá de lo inmediato, evocando memorias grabadas en su sangre mestiza. Cerró los ojos un instante, inhalando profundo. Allí estaba, el rastro del niño, un hilo tenue de sudor y pañales sucios, cortado por el hedor metálico de cadenas y el humo de cigarrillos baratos. Mientras avanzaba, un flashback lo asaltó como un rayo. Recordó a su madre, una perra callejera de ojos cansados, enseñándole en un basurero similar: hijo, el mundo es cruel, pero tu nariz te guiará. Olfatea el miedo, pero no dejes que te paralice. Ella lo había protegido de una jauría una vez, mordiendo orejas y gruñendo hasta que huyeron. Luego desapareció, atrapada por los recogedores de perros. Max sacudió la cabeza, el agua salpicando de su pelaje empapado. Ahora era él quien debía proteger. El niño gritaba de nuevo, un eco lejano: ayuda. Por favor. El sonido perforó la lluvia, despertando un instinto paternal que Max no sabía que llevaba dentro. La jauría apareció primero como sombras en la niebla, 5 perros salvajes, mestizos como él pero endurecidos por años de ferocidad. Su líder, un rottweiler con una cicatriz cruzando el hocico, olía a rabia vieja y carne podrida. Gruñeron al verlo, bloqueando el camino hacia los almacenes. Max se detuvo, su cola baja, evaluando. No podía pelear cojo, el dolor lo debilitaba. Pero su mente trabajaba rápido. Orinó en un poste cercano, marcando un territorio falso con un chorro que el viento llevaría hacia ellos, mezclado con el olor a miedo simulado. Los perros se excitaron, olfateando confusos, mientras Max se escabullía por un callejón lateral, el lodo salpicando sus patas. Luna lo siguió un tramo, trepando a un contenedor para vigilar. Cuidado, loco. Yo distraeré si puedo, maulló desde arriba, antes de desaparecer en las sombras. Max asintió con un gruñido bajo, agradecido por esa alianza improbable. La lluvia arreció, convirtiéndose en un diluvio que martilleaba el techo de zinc de los almacenes. El olor del niño se intensificó. Estaba dentro del más grande, un edificio derruido con puertas chirriantes y ventanas rotas por donde el viento aullaba como un lobo. Empujó una puerta entreabierta con el hocico, entrando en la oscuridad húmeda. El interior era un laberinto de cajas apiladas y cadenas oxidadas, el suelo cubierto de agua que goteaba del techo. El aire olía a moho, orina humana y algo más: desesperación. Max siguió el rastro, sus orejas alertas a cada crujido. Allí, en un rincón encadenado a una tubería, estaba Tomás. Un niño de 8 años, con ropa raída y el rostro sucio de lágrimas y mugre. Sus ojos grandes, castaños y aterrorizados, se abrieron al ver a Max. Un perro. ¿Vienes a ayudarme?, susurró con voz temblorosa, extendiendo una mano pequeña. Max se acercó despacio, olfateando su miedo, latidos acelerados, sudor frío. Lamió la mano del niño, un gesto cálido que hizo que Tomás sollozara. ¿Me secuestraron? Papá trabaja para un hombre malo. Dijeron que por dinero. Tengo hambre y frío. Max gruñó suavemente, comprendiendo más por los olores que por las palabras. El padre de Tomás olía en la ropa del niño, tabaco y grasa de mecánico, alguien humilde. Y debajo, el eco de Víctor Salazar, colonia cara en un pañuelo olvidado en el bolsillo del niño, como si hubiera estado cerca. ¿Rivales comerciales? Max no lo sabía, pero su instinto gritaba conexión. Intentó morder la cadena, sus dientes raspando el metal oxidado, pero era gruesa. Tomás lo abrazó, enterrando la cara en su pelaje mojado. Eres bueno, perro. No como los otros. El calor del niño alivió el frío de Max, creando un lazo instantáneo. En ese momento, Max sintió la soledad de Tomás como propia, abandonado en la oscuridad, como él lo había sido de cachorro. Otro flashback, su madre lamiéndole las heridas después de una pelea. Sobreviviremos, parecía decir su memoria. Luna apareció entonces, colándose por una ventana rota. Maulló agudo, distrayendo a los guardias que Max olía afuera, 2 hombres con olor a alcohol y pistolas engrasadas. Rápido. Hay una salida trasera, pareció transmitir con un salto hacia una caja. Max empujó a Tomás hacia allí, el niño gateando torpemente. Usando su astucia, Max rodó una caja para bloquear la puerta principal, ganando tiempo.
La jauría afuera ladraba furiosa, atraída por el ruido, pero la lluvia los mantenía a raya. Salieron por una rendija en la pared trasera, el lodo succionando sus pies. Tomás montó en la espalda de Max, aferrándose a su pelaje. «Corre, amigo», gritó el niño, y Max lo hizo, cojeando pero determinado. Cruzaron calles inundadas, donde el agua llegaba a las rodillas, arrastrando basura como barcos a la deriva. El dolor en las costillas de Max era un fuego constante, pero el peso de Tomás lo impulsaba. Luna corría paralela, en techos y muros, guiándolos hacia un refugio seguro, un túnel de drenaje abandonado. Dentro del túnel, oscuro y resonante con el eco de la lluvia, se detuvieron a descansar. Tomás temblaba, pero sonrió por primera vez. «Te llamaré Max, como el héroe de un cuento que me leía papá». Max lamió su rostro, saboreando la sal de las lágrimas. Compartieron un momento de quietud, el niño hablando en susurros de su vida, de su madre enferma y su padre luchando por ellos. Max escuchaba, su cola golpeando el suelo húmedo. La empatía fluía, dos seres marginados, unidos contra el mundo, pero el alivio duró poco. En un charco cercano, un televisor roto abandonado parpadeaba con una señal intermitente, alimentado por cables expuestos. La pantalla mostraba noticias locales, Víctor Salazar en una conferencia, su rostro arrogante llenando la imagen. «Ofrezco una recompensa de 100.000 por el regreso de mi fiel duque. Desapareció esta noche en la tormenta. Es un campeón irreemplazable». Tomás jadeó, «Ese es el jefe de papá. El hombre malo». Max se acercó, olfateando la pantalla como si pudiera captar más. Y entonces lo hizo, un olor familiar en el viento que entraba al túnel, el de Duque, el Doberman. Sangre fresca, miedo, y un rastro que llevaba de vuelta a la jauría. El perro de raza pura estaba cerca, herido, huyendo quizás de su amo cruel. Max gruñó, sus orejas erguidas. Si Duque estaba involucrado, el peligro se multiplicaba. Tomás se acurrucó contra él, «Tenemos que escondernos». Pero afuera, los ladridos de la jauría se acercaban, y el olor de Duque se entretejía con ellos, como una promesa de caos inminente. La lluvia no cesaba, un velo interminable que convertía las alcantarillas de Maraviento en ríos furiosos, arrastrando hojas podridas y recuerdos de días mejores. Max, con Tomás aferrado a su lomo como un peso vivo y tembloroso, emergió del túnel de drenaje cojeando bajo el aguacero. El niño respiraba agitado, su aliento cálido contra el pelaje empapado de Max, un aroma de inocencia manchada por el miedo que se clavaba en el corazón de Elvira Lata como una espina. Luna saltaba adelante, su silueta felina desapareciendo y reapareciendo entre charcos que reflejaban relámpagos distantes. «Sigan el olor a refugio seco, idiotas», parecía maullar ella con un giro de cola, guiándolos hacia un parque abandonado en las afueras, donde árboles retorcidos ofrecían algo de cobijo. Tomás deslizó al suelo, sus piernas flacas tambaleándose en el lodo. «Max, mi héroe, ¿a dónde vamos ahora?», murmuró el niño, frotándose los brazos para entrar en calor. Max olfateó el aire, captando el rastro de la jauría que los perseguía, hedor a rabia y hambre, pero diluido por la tormenta. Su costilla herida latía como un tambor de guerra, pero el instinto lo impulsaba. Recordaba olores de tormentas pasadas, aquellas que inundaban madrigueras y separaban familias. En su mente mestiza, un eco ancestral, perros de antaño navegando diluvios, guiados por estrellas ocultas tras nubes. De repente, un gruñido bajo cortó la noche. Duque emergió de detrás de un árbol caído, su pelaje negro brillante bajo la lluvia como obsidiana mojada, el collar enjollado colgando torcido y manchado de barro. Sus músculos se tensaban bajo la piel, orejas cortadas alertas, pero sus ojos oscuros traicionaban algo más que agresividad, un cansancio profundo, un olor a miedo reprimido que Max captó al instante, mezclado con la colonia cara de Víctor y sangre fresca de una herida en la pata. El Doberman cojeaba también, huyendo quizás de la misma crueldad que había pateado a Max en el parque. «Aléjate, Vira Lata. Esto no es tu territorio», ladraba Duque, su voz grave resonando como un eco de órdenes humanas. Max se plantó firme, protegiendo a Tomás, que se escondió detrás de sus patas. Luna se erizó en un arbusto cercano, lista para arañar. El aire se cargó de tensión, relámpagos iluminaban la escena, haciendo que las sombras danzaran como fantasmas. Max no retrocedió, en cambio,
olfateó más profundo. El olor de Duque revelaba capas, entrenamiento brutal, latigazos invisibles en el alma, noches encerrado en jaulas de lujo donde el amor era un comando, no un abrazo. Tomás asomó la cabeza, es el perro del hombre malo. Duque, ¿por qué estás solo? El Doberman hesitó, su gruñido suavizándose en un gemido. Los de tu clase solo traen problemas. Mi amo dice que los impuros como tú destruyen todo lo puro, ladró, pero sus palabras sonaban huecas, repetidas como un mantra aprendido bajo amenaza. Max avanzó un paso, hocico a hocico, compartiendo alientos. En ese intercambio olfativo, vio flashes, Víctor azotando a Duque por fallar en una guardia, alimentándolo con comida fría mientras él cenaba banquetes. El miedo de Duque era un espejo del propio de Max, un lazo invisible tejiéndose en la tormenta, la vulnerabilidad brotó como una fuente. Duque bajó la cabeza, lamiéndose la herida. Él me compró en una subasta, me entrenó para morder sombras. Pero esta noche, huyó de mí cuando la jauría atacó su auto. Me dejó atrás. Su ladrido era entrecortado, casi un llanto canino. Max respondió con un gruñido suave, empujando su hocico contra el del Doberman. Compartieron un momento bajo la lluvia, el agua lavando heridas, el trueno ahogando confesiones mudas. Tomás se acercó tímidamente, no todos los humanos son malos, como Max no es malo por ser callejero. Luna maulló aprobatoriamente, rompiendo la tensión con un salto juguetón, pero la tormenta no perdonaba. Un rugido subterráneo anunció la inundación, el río cercano, hinchado por las lluvias, rompió sus márgenes con un estruendo que sacudió la tierra. El agua subió rápida, un torrente marrón cargado de ramas y desperdicios que barrió el parque. «Corre», gritó Tomás, pero la corriente lo atrapó, arrastrándolo hacia el caos. Max ladró desesperado, lanzándose al agua, sus patas pataleando contra la fuerza. Duque hesitó un segundo, luego saltó tras él, su cuerpo fuerte cortando las olas. «No te dejaré ahogarte, impuro», gruñó, mordiendo la ropa de Tomás para tirar de él. Max nadó con furia, el frío calando sus huesos, recordando olores de ríos ancestrales donde perros cruzaban fronteras por supervivencia. Pero la corriente era traicionera, lo separó, el agua tragándose los gritos de Tomás. Max emergió en una orilla lejana, jadeando, olfateando en vano. Duque llegó después, con el niño, no, sin él. Lo perdí en el remolino. Esos secuestradores, los olí cerca, lo recapturaron en la confusión, jadeó el Doberman, su voz rota por la culpa. Max aulló al cielo, un sonido primal que heló la noche. La alianza forzada nació allí, Duque, con su fuerza, y Max, con su olfato, juraron en gruñidos compartidos encontrar al niño, juntos trotaron por calles anegadas, Luna uniéndose desde un techo de ruido. El rastro de Tomás llevaba hacia lo inesperado, la mansión de Víctor Salazar, en las colinas altas donde el lujo desafiaba la tormenta. Las luces de la casa brillaban como faros arrogantes, rodeadas de muros electrificados que chispeaban bajo la lluvia. Max y Duque se escondieron en los jardines, el olor a opulencia ahogando el de la inundación, rosas importadas, piscinas cloradas, y algo más siniestro, corrupción humana flotando como niebla. Desde su escondite, vieron a Víctor en el balcón, gritando a su esposa, una mujer elegante pero demacrada llamada Elena. «Eres débil, como ese perro que perdí. Si no controlas a los empleados, todo se derrumbará», espetó él, su mano alzándose en un golpe que resonó incluso en la distancia. Elena retrocedió, sollozando. «Víctor, por favor», el niño de Ramón desapareció. «Es uno de tus trabajadores». Víctor rió frío, «que se pudra. Los débiles no merecen mi atención». Duque se tensó, reconociendo el maltrato que él mismo había sufrido. Max olfateó más, en la cocina abierta, la comida de Duque, un tazón de carne premium, emanaba un olor extraño, químico y letal. Veneno, diluido en la salsa, un aroma que Max reconoció de ratas muertas en callejones. «Te iba a matar», gruñó a Duque, quien palideció bajo su pelaje. La traición olía peor que la lluvia. Mientras planeaban infiltrarse, un guardia patrullaba, y el olor de Tomás se filtraba desde el sótano, capturado de nuevo, su llanto ahogado por paredes gruesas. La noche prometía más horrores, pero en ese instante de quietud, Max y Duque se miraron, aliados en la adversidad. La lluvia había cedido a un goteo persistente,
como lágrimas rezagadas de una tormenta que no quería irse del todo. Max y Duke se colaron por una brecha en la cerca trasera de la mansión, el alambre cortante rozando sus pelajes como dedos acusadores. El jardín era un mundo ajeno, césped inglés perfecto que crujía bajo las patas, flores exóticas que exhalaban perfumes artificiales, ahogando los olores naturales que Max tanto añoraba. El lujo opresivo lo envolvía todo, las alfombras invisibles de riqueza que pisaban parecían absorber los sonidos, convirtiendo ladridos en susurros y gemidos en silencios. Duke lideraba, su conocimiento del terreno un mapa vivo en su memoria. Por aquí, vira lata. La entrada de servicio está abierta para los sirvientes. Entraron a la casa como sombras, el aire acondicionado golpeándolos con un frío estéril que olía a limpiadores químicos y secretos enterrados. La mansión era un palacio de mármol y cristal, pasillos largos iluminados por lámparas de araña que pendían como estrellas capturadas. Max se sentía pequeño, su pelaje callejero contrastando con las superficies pulidas que reflejaban su cojera. Duke lo guió a una habitación abandonada en el ático, un refugio temporal robado al caos exterior. Allí, entre cajas polvorientas y muebles cubiertos de sábanas, se acurrucaron. El Doberman lamió su herida, un gesto torpe pero sincero. Max correspondió, olfateando la pata lesionada de Duke. La conversación fluyó en el lenguaje de los perros, gruñidos bajos, posiciones de orejas y colas que hablaban volúmenes. Duke se tendió, su cuerpo musculoso relajándose por primera vez en años. Víctor me compró como un trofeo en una subasta de élite, comenzó con un ladrido ronco, sus ojos fijos en la ventana empañada. No como amigo, sino como arma. Me entrenó con choques eléctricos y hambre selectiva. Obedece o sufre, decía. Cada victoria en las exposiciones era un collar más apretado. Max escuchaba. Traduciendo en su mente los matices, el olor a miedo persistente en Duke, como una capa bajo la colonia. Yo huía de jaurías en las calles, libre aunque hambriento. Tú tenías comida, pero cadena, gruñó Max en respuesta, empujando su hocico contra el flanco del Doberman. Bajo la luna que se filtraba por las rendijas, compartieron vulnerabilidades. Duke confesó en gemidos, lo vi golpear a Elena, su esposa. Ella quería cachorros míos para vender, pero él los usaba para experimentos. Yo era su orgullo puro, pero vacío. Max respondió con su propia historia olfativa, inhaló profundo y evocó aromas para Duke: el calor de su madre en un basurero, el hedor de abandono cuando la familia lo dejó. El Doberman olfateó, captando ecos emocionales. Tu libertad huele a vida real, no a esta jaula dorada, admitió Duke, su cola golpeando el suelo por primera vez en camaradería. Max cerró los ojos, dejando que el sueño lo reclamara. En sus sueños, los olores ancestrales lo transportaron, praderas vastas donde perros mestizos como él corrían sin amos, guiados por vientos que llevaban mensajes de manadas antiguas. Selvas húmedas con aromas de tierra fértil y presas abundantes, ríos cristalinos donde el agua sabía a pureza. Su madre aparecía, un espectro olfativo: hijo, el dolor de la patada es temporal, tu nariz te llevará a la libertad eterna. Despertó renovado, el trauma de la patada inicial desvaneciéndose como niebla matutina. La mansión, con su opresión, contrastaba con esos sueños, haciendo que su resiliencia ardiera más fuerte. No soy solo un viralata, soy heredero de supervivientes, pensó, lamiendo su flanco curándose. Duke, vigilante, olfateó algo en las cajas, documentos escondidos, papeles con sellos farmacéuticos que olían a tinta fresca y corrupción. Max se acercó, su hocico experto descifrando, fórmulas químicas para sueros experimentales, listas de animales usados en pruebas ilegales, transferencias bancarias a rivales que explicaban el secuestro de Tomás. Víctor no es solo cruel, es un monstruo con empresas, gruñó Duke, mordiendo un sobre para abrirlo. Las páginas revelaban más: el veneno en la comida de Duke era parte de un plan mayor, eliminar testigos caninos que sabían demasiado. Juntos, memorizaron los olores de los nombres proveedores, víctimas, una superación ingeniosa que convertía su alianza en arma. El amanecer se filtraba gris cuando decidieron actuar. Bajaron sigilosamente las escaleras, el mármol frío bajo las patas amortiguando sus pasos. En la cocina, el tazón envenenado aún esperaba, su aroma letal confirmando sospechas. Max orinó en él instintivamente, diluyendo el tóxico con un acto de rebeldía. Pero al moverse hacia el sótano donde olían a Tomás,
pisaron una alfombra mal colocada. Un clic sutil, y la alarma estalló, sirenas aullando como bancees, luces rojas parpadeando en las paredes. «Intrusos», gritó un guardia desde el pasillo, sus botas resonando. Duke se tensó. «Corre». Max lideró, su olfato encontrando salidas ocultas, pero el caos los rodeaba. Elena apareció en lo alto de las escaleras, su rostro pálido. «¿Duke? ¿Qué haces con ese mugriento?» No hubo tiempo para explicaciones. Víctor irrumpió desde su estudio, su bata de seda ondeando como una capa de villano. Sus ojos se clavaron en Max, reconociéndolo al instante bajo la luz cruda. «¿Tú? El mugriento del parque. ¿Cómo osas profanar mi casa?», rugió, su voz echando chispas mientras activaba un control remoto. Puertas se cerraron con estrépito, trampas se armaron, el millonario avanzó, agarrando un aturdidor eléctrico de un cajón. «Te capturaré para mis experimentos, vira lata. Probarás mi nuevo suero, uno que hace a los impuros como tú obedientes, o muertos». Duke gruñó, colocándose entre ellos, pero Víctor lo miró con desprecio. «Traicionero, como todos». Max retrocedió, el corazón latiendo furioso, mientras guardias convergían. El olor a peligro químico llenaba el aire, proveniente de una puerta lateral que llevaba al laboratorio clandestino. Escaparían, o caerían en la trampa del amo cruel. El caos en la mansión se transformó en una pesadilla de luces intermitentes y gritos humanos, el aire cargado de ozono de las alarmas y el hedor metálico de la ira de Víctor. Max y Duke corrieron por el pasillo, sus patas resbalando en el mármol pulido mientras guardias armados con redes y bastones eléctricos los perseguían. «Atrapen a esos malditos perros», rugió Víctor, su rostro enrojecido por la furia, el sudor perlando su frente como gotas de veneno. Duke mordió la pierna de un guardia, un crujido de carne que llenó el aire de olor a sangre fresca, dándole segundos preciosos. Max, guiado por su olfato, empujó una puerta lateral con el hocico, revelando escaleras descendentes hacia el sótano, el laboratorio clandestino. Un reino subterráneo donde los experimentos de Víctor cobraban vida oscura, bajaron a tumbos, el aire volviéndose espeso y químico, un cóctel de desinfectantes que quemaba las narinas y confundía los sentidos. Las luces fluorescentes parpadeaban en el techo bajo, iluminando jaulas alineadas como tumbas de metal, perros de diversas razas encerrados, sus ojos apagados reflejando resignación. El suelo era de baldosas frías, salpicadas de manchas sospechosas que olían a orina y desesperación. Máquinas zumbaban en las esquinas, tubos serpenteantes conectados a mesas de acero donde frascos burbujeaban con líquidos iridiscentes. Max jadeó, el dolor de su costilla herida intensificándose en el frío húmedo, pero su nariz captaba todo, feromonas de miedo colectivo, aromas de sedantes que flotaban como niebla invisible. Víctor los alcanzó en la entrada, activando un mecanismo que selló la puerta con un clang definitivo. «Bienvenidos a mi Santa Santorum, escoria», escupió, su voz resonando en las paredes estériles. A su lado, un asistente delgado con bata blanca y guantes manchados sostenía una jeringa reluciente. «Este viralata probará mi suero primero, uno que amplifica la obediencia, borra la rebeldía genética de los impuros como tú. No mereces vivir libre, solo servir». Duke gruñó profundo, su cuerpo tenso como un resorte, pero Víctor lo ignoró, ordenando: «Sujétenlo». Los guardias avanzaron, redes volando como telarañas. En ese instante de pánico, Duke saltó, sus mandíbulas cerrándose en el brazo del asistente con un chasquido brutal. La jeringa cayó, rompiéndose en el suelo y liberando un vapor acre que hizo toser a todos. «Traidor. Te entrené mejor», gritó Víctor, retrocediendo mientras Duke escupía sangre ajena. Max usó la distracción, su olfato detectó una rejilla de ventilación en lo alto, un conducto angosto que olía a aire exterior y libertad. Ladró agudo, señalando, y Duke asintió, empujando una mesa rodante contra la pared para trepar. Los perros enjaulados ladraron en coro, un rugido colectivo que amplificó el caos, empatía interespecies, sus ojos suplicantes conectando con Max en un lazo silencioso de sufrimiento compartido. Max trepó primero, su cuerpo delgado colándose en el ducto estrecho, el metal raspando su pelaje y avivando el dolor. Duke lo siguió, su masa muscular apretándose con dificultad, gruñendo maldiciones caninas. Detrás, los guardias disparaban dardos tranquilizantes que rebotaban en las paredes. Pero Max no solo huía, inhaló profundo,
detectando cerraduras débiles en las jaulas, mecanismos con olor a aceite barato. Desde el ducto, mordió cables expuestos, chispas volando que cortocircuitaron las cerraduras electrónicas. Las puertas se abrieron con clics liberadores, y los perros experimentales, un pastor alemán cojo, una labradora con cicatrices químicas, mestizos temblorosos, salieron en estampida. El laboratorio se convirtió en un pandemonium, perros liberados mordiendo tobillos, volcando mesas donde suero se derramaban en charcos humeantes que corroían el piso. El pastor alemán, con un gruñido agradecido hacia Max, bloqueó a un guardia, permitiendo que Duke y él escaparan por una salida de emergencia que el olfato de Max había mapeado, un túnel de servicio oliendo a tierra húmeda y mar distante. Juntos somos más que cadenas, ladró Max a la manada, sus comunicaciones por olores compartidos, feromonas de unidad guiándolos en la huida. Era una superación innovadora, no fuerza bruta, sino ingenio olfativo y solidaridad animal, liberando no solo a sí mismos, sino a docenas de almas cautivas que ahora corrían libres por los jardines inundados. Emergieron al exterior, la lluvia residual lavando el hedor químico de sus pelajes. Los perros liberados se dispersaron en la noche, sus aullidos un himno de libertad que resonó en Maraviento. Duke jadeaba a su lado. Nunca olvidaré esto, Vira-Lata. Me has mostrado lo que es ser libre. Max lamió su hocico, empatía fluyendo, en esos ojos antes hostiles, ahora veía un reflejo de su propia resiliencia. Pero el escape fue caótico, en la confusión, Tomás, aún oculto en el sótano, esperando rescate, había sido movido por error por un guardia en pánico. Max lo olió en el viento, el niño, expuesto a un frasco roto de suero durante la reyerta, inhalando vapores tóxicos, corrieron de vuelta, atraídos por gritos. Encontraron a Tomás en el jardín, convulsionando en el lodo, su pequeño cuerpo arqueándose como un arco tenso. Espuma blanca brotaba de su boca, ojos en blanco, el olor a veneno químico impregnando su piel. Max. Ayúdame, gimió débilmente antes de temblar incontrolable. El suero, diseñado para perros pero letal en humanos frágiles, atacaba su sistema, alucinaciones, fiebre, un envenenamiento accidental en el caos que Max había desatado. Duke gruñó horrorizado, mientras Luna aparecía de las sombras, maullando alarmada. Max se acurrucó contra el niño, lamiendo su rostro para transmitir calor, su corazón latiendo con culpa y desesperación. ¿Cómo salvarlo ahora, en los brazos de la noche cruel? La noche envolvía Maraviento en un manto de neblina post-tormenta, el aire cargado de humedad que se pegaba a la piel como un velo de arrepentimiento. Max cargaba a Tomás en su lomo, el niño convulsionando débilmente, su cuerpo caliente como brasas contra el pelaje empapado del Vira-Lata. El suero tóxico corría por las venas del pequeño, un veneno que olía a químicos quemados y muerte lenta, haciendo que sus gemidos perforaran el silencio como cuchillas. Duke trotaba al lado, su fuerza sosteniendo el ritmo, mientras Luna guiaba por delante, sus maullidos urgentes cortando la oscuridad. Al túnel bajo el puente. Allí estaremos a salvo de los humanos, pareció transmitir con un salto ágil sobre charcos residuales. Los perros liberados del laboratorio lo seguían a distancia, una manada improvisada que ladraba en ecos dispersos, sus olores mezclándose en un tapiz de libertad recién ganada, bajaron por una pendiente resbaladiza hacia el sistema de drenaje subterráneo, un laberinto de túneles olvidados que olían a moho antiguo, agua estancada y ratas huyendo. El eco de sus patas chapoteando en charcos poco profundos resonaba como latidos amplificados, las paredes curvas cubiertas de grafiti desvaído y raíces intrusas que goteaban como lágrimas perpetuas. Max depositó a Tomás en un nicho seco, una alcoba formada por escombros donde el suelo era de tierra compacta, suave bajo las patas. El niño temblaba, su rostro pálido bajo la luz filtrada de una rejilla superior, sudor perlando su frente como rocío tóxico. Max, me duele todo, como fuego dentro, murmuró Tomás, sus manos pequeñas aferrándose al pelaje gris del perro, buscando consuelo en ese lazo improbable. Max se acurrucó contra él, lamiendo sus mejillas aladas con una ternura instintiva, transmitiendo calor corporal que contrastaba con el frío subterráneo. El acto era puro cuidado animal, su lengua áspera limpiando lágrimas, su aliento cálido calmando espasmos. En ese momento emocional, un flashback asaltó a Max como un torrente, su propio abandono de cachorro, acurrucado en un callejón similar, lamiendo heridas solitarias mientras la lluvia lo azotaba. Recordó el vacío, el hambre que roía no solo el estómago sino el alma, y cómo había sobrevivido por pura voluntad. Ahora, viendo a Tomás otro ser marginado,
envenenado por la crueldad humana, el dolor se duplicaba. Lágrimas caninas humedecieron sus ojos ámbar, un llanto silencioso que el niño sintió en las vibraciones de su pecho. No te dejaré, pequeño, pareció gruñir Max, su cola envolviendo al niño como una manta protectora. Duke montaba guardia en la entrada, su silueta imponente bloqueando cualquier amenaza, mientras los perros liberados se reunían, Rocco el pastor alemán con su cojera, la labradora Mira con cicatrices químicas que brillaban bajo la penumbra, y otros mestizos con ojos brillantes de esperanza. Esta manada urbana no era común, cada uno traía habilidades únicas, forjadas en el laboratorio de horrores. Rocco olfateaba el aire con precisión quirúrgica. Puedo oler mentiras humanas a kilómetros, sus feromonas de engaño son como humo acre. Mira, con su instinto maternal, detectaba venenos residuales en el agua estancada, guiándolos a charcos seguros. Otro, un fox terrier pequeño llamado Zip, escalaba paredes con agilidad, espiando por rejillas. Juntos formaron un círculo, sus comunicaciones en gruñidos y olores compartidos creando un vínculo innovador, no solo supervivencia, sino una red sensorial donde Max era el núcleo olfativo. La ciudad arriba estaba en caos por la tormenta mayor que había regresado con furia renovada, truenos retumbando como cañones, relámpagos iluminando las rejillas y proyectando sombras danzantes en las paredes curvas. Olores de miedo colectivo flotaban desde la superficie, humanos evacuando casas inundadas, autos patinando en calles convertidas en ríos, el hedor dulzón de alcantarillas rebosantes mezclándose con humo de incendios eléctricos. Abajo, el túnel vibraba con cada gotera, el agua subiendo lentamente, lamiendo los bordes del nicho. Duke confrontó su lealtad rota, paseando inquieto. Yo era su herramienta, pero ahora, veo la verdad en tus ojos, Vira Lata. Víctor me usó, como usó a todos. Su gruñido era vulnerable, un quiebre en su armadura de raza pura. Max, ignorando su propia fatiga, olfateó hierbas salvajes que crecían en grietas del túnel, menta silvestre y eucalipto rudimentario, aromas que evocaban remedios ancestrales de perros callejeros. Duke, con su fuerza, las arrancó con los dientes, machacándolas en una pasta improvisada bajo la guía olfativa de Max. Esto neutralizará el suero, lo olí en ratas que sobrevivieron venenos, ladró Max. Sus aguas negras oliendo a químicos industriales y desechos tóxicos que quemaban las narinas. El puente estaba custodiado, drone zumbando arriba como avispas mecánicas. Max se sumergió primero, el frío calando hasta los huesos, recordando olores puros perdidos de ríos ancestrales en sus sueños, aguas cristalinas donde perros bebían sin miedo. La corriente era feroz, arrastrando basura y ramas que golpeaban como puños. Duke nadaba con potencia, empujando a los más débiles, pero Max casi se ahogó en un remolino, su pata herida atrapada en redes abandonadas. El pánico lo invadió, visiones olfativas de ahogamientos pasados, su madre luchando contra inundaciones para salvarlo. El agua llenaba sus pulmones, burbujeando oscuridad, el mundo reduciéndose a olores diluidos y pánico primal. No, ladró Duke, buceando para morder la red, su fuerza liberando a Max en un tirón brutal. Emergió jadeando, tosiendo agua turbia, su cuerpo temblando pero vivo. Usa tu nariz, siente las corrientes por cambios en el olor a oxígeno, gruñó Duke, guiándolo. Max inhaló profundo bajo el agua, detectando flujos olfativos, zonas más frías, menos contaminadas que los llevaron a la orilla opuesta. La superación fue ingeniosa, Duke's potencia bruta complementada por el olfato sensorial de Max, cruzando no por fuerza sola, sino por armonía instintiva. Los demás siguieron, Zip escalando un tubo para distraer guardias con ladridos falsos. En la orilla, exhaustos y chorreando, se reagruparon. Tomás, llevado por Rocco, susurró, son héroes, como en las historias. La plaza central se vislumbraba a lo lejos, luces artificiales cortando la niebla donde Luna estaba encadenada a un poste, rodeada de guardias y una multitud convocada por altavoces de Víctor. Mirad la plaga callejera. Esta gata representa a los impuros que roban y destruyen. Al amanecer, será el fin, retumbó su voz amplificada, encubriendo el rescate fallido de la mansión como ataque terrorista animal. La manada se infiltró por sewers laterales, olores de multitud guiándolos, sudor humano, miedo colectivo y excitación malsana. Luna maulló débil al olerlos, sus ojos verdes suplicantes. El plan, distracción y sigilo. Mira y Zip crearon caos rodando basureros, atrayendo guardias, mientras Max y Duke trepaban estructuras cercanas. Pero un drone los detectó, redes eléctricas cayendo.
La pelea fue feroz, Duke embistiendo, Max olfateando debilidades en las máquinas, cables expuestos oliendo a aceite caliente, rescataron a Luna arrancando cadenas con dientes coordinados, su cuerpo magullado pero vivo lamiendo a Max en gratitud. Casi me convierten en ejemplo, maulló ella, uniéndose a la huida. Víctor rugió desde un podio, atrapadlos. Mañana, la casa pública de todos los viralatas para limpiar la ciudad. Su amenaza revelaba el plan mayor, una redada masiva para encubrir experimentos, usando Luna como cebo inicial. La manada escapó por techos, corazones latiendo, pero el amanecer se acercaba con promesas de sangre. La plaza central de Maraviento bullía bajo un amanecer grisáceo, donde el sol luchaba por perforar nubes residuales de la tormenta, tiñendo el cielo de un rojo sanguíneo que parecía presagiar violencia. La multitud se agolpaba como un mar humano inquieto, sus olores colectivos invadiendo el hocico de Max, sudor nervioso mezclado con perfumes baratos, café derramado en vasos desechables y el hedor subyacente de curiosidad malsana. Víctor Salazar dominaba el podio elevado, su traje impecable contrastando con el caos, micrófono en mano amplificando su voz como un trueno artificial. Ciudadanos. Estos animales impuros han atacado mi hogar, liberando plagas que amenazan nuestra pureza. Hoy, en esta casa pública, limpiaremos Maraviento de viralatas y salvajes. Recompensas para quien capture vivo, proclamaba, su rostro una máscara de justicia falsa mientras drones zumbaban overhead, proyectando imágenes de los perros escapados en pantallas gigantes. Max y la manada se infiltraban por los bordes, ocultos en sombras de edificios adyacentes, el pelaje aún húmedo por la huida nocturna. Duque gruñía abajo, su olor a mentira es abrumador, como siempre. Luna, recuperada pero cojeando, trepaba postes para vigilar, Rocco olfateaba trampas ocultas en el suelo empedrado, donde redes y jaulas disfrazadas esperaban. Tomás, escondido en un callejón cercano con Mira custodiándolo, susurraba oraciones infantil, por favor, Max, sé cuidadoso. El aire vibraba con tensión, vendedores ambulantes gritando, niños riendo nerviosos, y el olor a pólvora de armas ocultas en guardias disfrazados de civiles. Descripciones vívidas asaltaban los sentidos caninos, banderas ondeando con brisas salinas del mar cercano, el suelo pegajoso de refrescos derramados, altavoces crujiendo con propaganda que ahogaba ladridos distantes. La invasión comenzó con sigilo. Aplicaron la mezcla en las heridas de Tomás, lamiéndola para que penetrara, mientras Mira contribuía con su leche residual a un lactante de una camada perdida diluida en agua limpia que Zip trajo. El niño tosió, su cuerpo relajándose gradualmente, el fuego interno atenuándose en oleadas. Gracias, amigos, susurró Tomás, sus dedos enterrados en el pelaje de Max, lágrimas de alivio mezclándose con la lluvia que goteaba. Horas pasaron en esa intimidad subterránea, la manada compartiendo historias en ladridos suaves, Rocco de sus días como guardián callejero, traicionado por humanos, Mira de cachorros experimentados y perdidos, su dolor evocando la orfandad de Max. La empatía fluía como el agua circundante, despertando lágrimas en el lector invisible, seres unidos por sufrimiento, superando mediante ingenio colectivo. Tomás, recuperándose, sonrió débilmente, eres mi familia ahora, Max. Mejor que cualquier humano. El lazo se fortaleció, un pico emocional donde el viralata sintió propósito más allá de la supervivencia, pero la paz se rompió con un zumbido mecánico arriba, drone surcando el cielo tormentoso, sus luces rojas escaneando como ojos depredadores. Víctor, desde su mansión fortificada, había activado su arsenal tecnológico, rastreando señales de los collares rotos y olores persistentes. Un drone descendió por una rejilla cercana, su cámara zumbando mientras capturaba a Luna, que había trepado a espiar. La gata luchó, arañando metal con furia felina, pero una red eléctrica la atrapó, su maullido de dolor ecoando en el túnel como un cuchillo. ¿La tienen? Víctor amenaza con matarla públicamente al amanecer, en la plaza central, ladró Zip, quien había visto desde lo alto. Max se tensó, su olfato captando el miedo de Luna en el viento artificial del drone. Duque gruñó, no dejaremos que caiga. La manada se movilizó, pero el peligro escalaba. Víctor's voz amplificada desde altavoces urbanos retumbó incluso abajo, devuelvan a mi propiedad o la gata muere destrozada. Tomás, aún débil, se aferró a Max, sálvala. El cliffhanger colgaba como la humedad, ¿rescatarían a su aliada antes del amanecer fatal? El zumbido de los drones se desvaneció en la distancia, dejando un eco siniestro en los túneles subterráneos que vibraba como un presagio de muerte.
Max se incorporó de golpe, su pelaje erizado captando el olor distante de luna, miedo felino mezclado con ozono eléctrico de la red que la atrapaba. Tomás, aún débil por el suero residual, se aferró a su pata. Sálvala, Max, es parte de nosotros. Duque gruñó bajo, sus músculos tensos como cables. Juntos olemos la victoria, no la derrota. La manada urbana no abandona a los suyos. Los perros liberados asintieron en coro, Rocco olfateando rutas de escape, Mira lamiendo a Tomás para calmarlo. La persecución comenzó al instante, emergiendo del túnel bajo una llovizna persistente que convertía las calles de Maraviento en espejos rotos, reflejando luces de emergencia y sombras danzantes. Corrieron por callejones inundados, el agua salpicando sus patas como aplausos mocantes, el aire cargado de olores caóticos, humo de generadores fallidos, basura flotante y el hedor metálico de drones patrullando el cielo nublado. Víctor había desplegado su arsenal, vehículos blindados surgiendo en avenidas principales, guardias con linternas escaneando rincones. Max lideraba, su olfato ancestral cortando la niebla como un cuchillo, detectando patrullas por sus feromonas de sudor nervioso. Por aquí, bajo el mercado abandonado, ladró, guiándolos a un laberinto de puestos derruidos donde el olor a pescado podrido enmascaraba su rastro. Lunas aroma los atraía hacia la plaza central, un lugar público donde Víctor planeaba su ejecución para humillar a los impuros y encubrir sus crímenes. En un respiro oculto bajo un toldo roto, Duque compartió un recuerdo que lo rompía, olfateando el aire, evocó escenas de Víctor de cachorro humano. Mi amo no siempre fue así, gruñó el Doberman, sus ojos oscuros nublados por memorias. Lo olí en sus pertenencias, fotos viejas de un niño callejero, abandonado como tú, Max. Huérfano en barrios pobres, pateado por ricos, juró nunca ser débil. Proyecta su odio en nosotros, los viralatas, que le recuerdan su pasado. La revelación flotaba como humo. Víctor, un viralata, humano redimido por dinero sucio, ahora pisoteando a los débiles para olvidar su origen. Rocco confirmó con un olfateo, huele a mentira en su colonia cara, miedo reprimido bajo arrogancia. Esta empatía inesperada humanizaba al villano, despertando en Max una compasión compleja, no perdón, sino comprensión de ciclos rotos. La manada avanzó, diálogos en ladridos resonando, juntos somos invisibles, alentó Mira, su instinto maternal protegiendo al grupo. Cruzaron un río contaminado que serpenteaba por la ciudad. Zip el Fox Terrier distrajo rodando un carrito de hot dogs, el aroma a carne asada atrayendo guardias hambrientos. Max olfateó rutas, un túnel de servicio bajo la plaza, oliendo a cables eléctricos y humedad. La manada irrumpió en el evento como una ola, ladridos coordinados rompiendo la monotonía. La multitud jadeó, teléfonos alzados capturando el espectáculo. Víctor palideció al ver a Duque, mi campeón. ¿Con esa escoria? Max saltó al podio, su presencia mestiza un desafío vivo a la pureza predicada, diálogos impactantes cortaron el aire. Tomás, emergiendo valientemente de su escondite custodiado por Mira, corrió al frente y gritó con voz temblorosa pero firme, él no es un monstruo, es mi amigo. Max me salvó cuando tus hombres me secuestraron por error. Tú eres el malo, señor Salazar. La multitud murmuró, teléfonos grabando, el niños palabras perforando la fachada de Víctor como balas. Duque, subiendo al podio con un salto poderoso, se plantó ante su ex amo, gruñendo, me entrenaste para morder, pero ahora muerdo la verdad. En un acto simbólico de redención, el Doberman mordió levemente la mano de Víctor no para herir mortalmente, sino para desarmar el control remoto de drones, sangre goteando como acusación. Te serví ciego, ahora veo tu debilidad, ladró, su traición resonando en micrófonos abiertos, el caos estalló, guardias avanzando, pero la manada contraatacó. Rocco embistió rodillas, Luna arañó rostros desde lo alto, Max y Duque protegiendo a Tomás. Evidencia recolectada en la mansión, documentos olfateados y robados por Zip fue lanzada al aire por el Terrier, papeles volando como confeti incriminatorio, revelando experimentos ilegales, secuestros y corrupción farmacéutica. La multitud rugió en shock, teléfonos transmitiendo en vivo, olores de ira colectiva reemplazando la apatía. Es un monstruo, gritó una mujer, mientras Víctor retrocedía, su imperio derrumbándose en minutos. Diálogos de la muchedumbre, mi perro desapareció en sus labs, paguen por esto. En el clímax emocional, un derrumbe amenazó,
drones fallidos chocando contra estructuras debilitadas por la tormenta, el podio temblando como en un terremoto. Escombros cayeron, vigas de metal y concreto lloviendo como juicios divinos. Víctor tropezó, atrapado bajo una viga que amenazaba aplastarlo, su grito de dolor cortando el ruido: «¡Ayuda! ¡No me dejen!». La multitud excitó, venganza en sus ojos, pero Max, ignorando insultos pasados, saltó al rescate. Su cuerpo delgado se coló entre ruinas, olfato guiándolo a puntos débiles estructurales. Mordió cuerdas de seguridad, empujó con Duque para levantar la viga, salvando al millonario de una muerte aplastante. Víctor emergió jadeando, cubierto de polvo, mirando a Max con ojos nuevos, el vira-lata que pateó ahora su salvador. «¿Tú, por qué?», murmuró, voz rota. Max gruñó suavemente, no de odio, sino empatía canina superior, perdón instintivo que humanos rara vez comprendían. Duque lamió la herida de su ex amo, simbolizando cierre. La policía llegó, evidencia esparcida sellando el destino de Víctor, pero su salvación por el impuro añadió capas: redención parcial, empatía forjada en crisis. La manada se reagrupó entre ruinas humeantes, ladridos de victoria, pero un nuevo olor invadió, humo acre de un incendio acercándose desde las colinas, avivado por cables rotos y químicos derramados del laboratorio. Llamas rugientes devoraban mansiones, extendiéndose a la ciudad como venganza de la naturaleza. Fuego que amenazaba engullir todo, con vidas atrapadas en su camino. Las llamas devoraban las colinas de Maraviento como un dragón desatado, su rugido ahogando los gritos de la multitud dispersa en la plaza central, donde el humo ya se colaba entre los edificios como dedos acusadores. El aire se volvió espeso, cargado de un olor acre a madera quemada, plásticos derretidos y carne chamuscada de sueños rotos, haciendo que los ojos de Max lagrimearan mientras su hocico captaba el pánico colectivo, feromonas humanas de terror puro, mezclado con el hedor químico residual de los experimentos de Víctor que habían ignitado el caos. El incendio, causado por los drones caídos y los viales explosivos derramados en la mansión, se extendía voraz hacia la ciudad baja, lamiendo casas humildes y mansiones por igual, un igualador brutal que no distinguía entre ricos y pobres. Max ladró órdenes instintivas, su manada reagrupándose entre escombros humeantes del podio derruido. Duque cojeaba a su lado, su pelaje negro tiznado de hollín, mientras Luna trepaba ruinas para vigilar rutas. Rocco olfateaba vientos cambiantes, Mira protegía a Tomás, quien tosía por el humo invasor. «Al mar. Usen sus narices ancestrales», gruñó Max, invocando esas memorias olfativas que lo habían sostenido, praderas antiguas donde perros guiaban manadas a través de fuegos forestales. Detectando corrientes de aire limpio por variaciones en olores a oxígeno puro versus ceniza tóxica. La superación final comenzó allí, colectiva y desesperada. Max inhalaba profundo, filtrando capas sensoriales, el dulzor de la sal marina cortando el humo, rutas subterráneas oliendo a tierra húmeda no tocada por el fuego, corrieron por calles que se convertían en hornos, el calor abrasando patas y pulmones. Edificios colapsaban con estruendos ensordecedores, chispas volando como estrellas furiosas que incendiaban techos de zinc. Humanos huían en pánico, autos abandonados bloqueando caminos, sus claxones aullando como lamentos. Tomás montaba en la espalda de Duque, el niño gritando: «Max, no nos dejes». El vira-lata respondía con ladridos calmantes, guiando a la manada hacia alcantarillas que olían a refugio temporal. En el camino, salvaban vidas. Max empujaba a una familia atrapada en un auto volcado, su hocico detectando el olor a gasolina derramada antes de que explotara. Rocco mordía puertas para liberar ancianos asfixiados, su olfato mintiendo mentiras para calmarlos con feromonas de seguridad. Víctor, rescatado pero herido, cojeaba detrás, custodiado por policía que lo seguían por evidencia, pero el fuego no esperaba juicios. Una viga ardiente cayó, separándolo del grupo, llamas cercándolo en un círculo infernal. «¡Ayuda!», gritó por segunda vez esa noche, su arrogancia quemada como su traje chamuscado. Max hesitó, recordando la patada inicial, pero su empatía canina superior, incondicional, lo impulsó de vuelta. Usando memorias ancestrales, olfateó un pasillo de viento que disipaba el humo, corrientes marinas trayendo aire fresco. Duque se unió, embistiendo escombros para abrir paso, mientras Luna distraía con maullidos desde lo alto, atrayendo bomberos rezagados. Llegaron al millonario, su rostro ennegrecido por el hollín, ojos reflejando llamas danzantes. Max mordió su ropa, tirando de él a través del infierno, el calor quemando su pelaje en parches dolorosos. Víctor jadeaba,
tú otra vez, el mugriento. Pero en el rescate, colapsó, confesando entre toses, me equivoqué, Vira-Lata. Mereces más que yo. Fui un niño pateado como tú, pero elegí odio en vez de corazón. Su voz se quebró, lágrimas cortando surcos en la suciedad de su cara, redención naciendo en las brasas. Duque lamió su mano, simbolizando cierre, el Doberman, trofeo roto, ahora puente entre mundos, guiados por Max, emergieron a la playa, el mar rugiente ofreciendo salvación. Olas frías lamían la arena, extinguiendo chispas que llegaban volando. La manada condujo a cientos, humanos, animales callejeros, usando olores para encontrar botes abandonados y zonas seguras. Más nariz ancestral brillaba, detectaba humo versus brisa salina, guiando evacuaciones masivas. Tomás abrazó a Max en la orilla, eres el héroe de Maraviento. Bomberos llegaron, aplaudiendo instintivamente al ver perros liderando rescates, mitos urbanos naciendo en el acto. Horas después, con el incendio contenido por lluvias repentinas, Víctor bajo arresto pero vivo enfrentó su destino. En una rueda de prensa improvisada en la playa, con grilletes brillando bajo el sol naciente, se disculpó públicamente, este perro me salvó 2 veces. Adoptaré a Max y Duque juntos, fundaré un refugio para impuros, financiado con mi fortuna confiscada. Ellos me enseñaron empatía. Lágrimas rodaron, genuinas esta vez, mientras firmaba papeles bajo vigilancia. El refugio, legado olvidado, nació allí, un santuario en las afueras, con playas para correr, donde Vira-Latas y razas puras coexistían, entrenados no para guardia sino para terapia, ayudando humanos traumatizados. Max y Duque se instalaron, sus días de calles terminados en camas suaves que olían a lavanda en vez de basura. Tomás visitaba diario, su padre el mecánico empleado en el refugio. Momentos emocionales abundaban, Max lamiendo heridas de cachorros rescatados, evocando su propia orfandad, Duque enseñando fuerza sin crueldad. Víctor, en visitas supervisadas, se arrodillaba ante Max, tu perdón me redime más que cualquier juicio. La ciudad cambió, campañas de adopción masiva, leyes contra experimentos animales, inspiradas en la manada heroica. Periódicos titulaban, el Vira-Lata que apagó el odio, fomentando empatía interespecies. Meses después, Max encontró una nueva camada en el refugio, cachorros mestizos abandonados, sus ojos curiosos recordándole su juventud. Se acurrucó con ellos bajo la luna, transmitiendo su legado a través de olores compartidos, historias ancestrales de supervivencia, lecciones de resiliencia en cada lamida. En su reflexión olfativa, inhalando brisas marinas puras, Max contempló la vida, del basurero a Salvador, su viaje un tapiz de dolores superados y lazos forjados. El mundo olía a esperanza ahora sal, hierba fresca, amor incondicional. La manada aulló en unísono. Un himno que dejó al lector con lágrimas y un corazón lleno, en la diversidad, no en la pureza, yacía la verdadera fuerza.